Étude des indices anatomiques communs à toutes les canines maxillaires et mandibulaires, en face vestibulaire et en face palatine ou linguale. Le collet anatomique qui fait le tour de la couronne au niveau de la limite cervicale, il représente l'émergence de l'odonte. Cet indice anatomique est présent pour toutes les dents maxillaires et mandibulaires, antérieures ou postérieures. Le bombé cervical se situe au niveau du tiers cervical et du tiers moyen des dents maxillaires et mandibulaires. Il représente le profil d'émergence vestibulaire des couronnes. Les lobes sont très visibles sur les incisives, mais également sur les canines et les prémolaires. En face vestibulaire, on peut distinguer un lobe mésial, un lobe central et un lobe distal. Ils se dessinent le long des faces vestibulaires du tiers occlusal jusqu'au tiers moyen. On peut voir de légères dépressions se former entre chaque lobe, partant du tiers occlusal jusqu'au tiers moyen vestibulaire. Le cingulum est un indice anatomique que l'on retrouve en face palatine ou linguale, des incisives et des canines maxillaires et mandibulaires. Il se situe au niveau du tiers cervical et s'étend jusqu'au tiers moyen. Il forme une légère convexité. Les crêtes marginales se situent au niveau des extrémités mésiales et distales des faces palatines, du tiers moyen au tiers occlusal, des dents du bloc incisivo-canin, maxillaire et mandibulaire. Elles forment des lignes assez aiguës et convexes. Les dépressions en face palatine des canines sont la somme des crêtes marginales mésiales et distales et de la crête cuspidienne des canines. La crête cuspidienne se situe en face palatine, elle commence du tiers occlusal et se termine jusqu'au cingulum. La cuspide de la canine est constituée de deux versants, le versant mésial et le versant distal, de part et d'autre de la pointe cuspidienne. La cuspide des canines sont l'ensemble des lobes vestibulaires. Elles s'étendent du tiers cervical jusqu'au tiers occlusal. Récapitulatif des indices anatomiques communs à toutes les canines maxillaires et mandibulaires.